¿Cómo puede una banda durar apenas 5 años y aún así dejar una huella imborrable en la historia de la música? The Police no fue solo un éxito comercial, fue una revolución sonora que cambió las reglas del juego. Hoy no vamos a contarte una biografía más, vamos a mostrarte cómo 3 músicos fusionaron mundos, desafiaron géneros y construyeron un legado imposible de ignorar. Antes de The Police, varias leyendas del rock ya habían coqueteado con el reggae y el ska. En 1968, The Beatles lo intentaron con Ob-La-Di Ob-La-Da, influenciado por el ska jamaiquino. Led Zeppelin mezcló reggae y hard rock en The Yermaker. Los Rolling Stones hicieron lo propio con Hey Negrita. Hey, Negrita. Hey, y Clapton popularizó su versión de I Shot the Sheriff de Bob Marley. Pero todo esto fueron experimentos aislados. The Police, junto con The Clash, fue la primera banda que hizo del reggae el núcleo de su identidad sonora, un estilo propio, reconocible al instante, mezclándolo con punk, jazz y pop para dar vida a un subgénero completamente nuevo, el reggae rock moderno. Londres, 1977. En plena explosión del punk, 3 músicos de mundos distintos dieron vida a The Police. Stewart Copeland, baterista estadounidense con alma caribeña. Sting, bajista inglés con formación en jazz y una voz que desafiaba géneros. Y Andy Summers, guitarrista veterano del rock experimental que había pasado por The Animals. Summers reemplazó al guitarrista original Henry Padovani, completando así el trío definitivo. The Police no sonaba como cualquier banda. Usaban solo guitarra, bajo y batería, pero dentro de ese formato minimalista construían una arquitectura sonora compleja. Fusionaban punk, jazz, funk, new wave y reggae con precisión milimétrica. Tocaban con técnica, pero sin perder energía. Y lo más brillante, sabían usar el silencio. En canciones como Walking on the Moon, el espacio entre notas se volvía parte del mensaje. Ritmo, tensión, textura, todo estaba pensado para ser innovador. Cada integrante era un virtuoso con estilo propio. Gordon Matthew Sumner, mejor conocido como Sting, no solo era un gran cantante, su bajo cantaba con melodías que unían el jazz con el pop más accesible. Stewart Copeland rompía moldes con patrones imposibles, ritmos africanos, compases irregulares y una batería tan sofisticada como explosiva. Andy Summers creaba atmósferas con su Fender Telecaster y efectos envolventes. Su uso de acordes abiertos y delays influenció a generaciones enteras de guitarristas, desde The Edge de U2 hasta Johnny Greenwood de Radiohead. The Police no era solo una banda, eran arquitectos del sonido. So look, this is the beginning of Walking on the Moon with nothing. But if I now add in the echo unit, you can hear what it sounded like. En solo 5 álbumes, The Police plasmó una evolución sonora sin precedentes. Outlandos d'Amour, 1978, un debut crudo y explosivo.
Canciones como Roxanne, So Lonely y Can't Stand Losing You definieron su fusión de rock y reggae desde el primer momento. Regatta de Blanc, 1979, la consolidación del estilo. Message in a Bottle y Walking on the Moon fueron éxitos mundiales. Con este segundo álbum ganan su primer Grammy. Senyata Mondata, 1980, un tercer disco con letras más abstractas y un sonido más bailable y más experimental. Temas como Don't Stand So Close to Me y The Do, The Da les dieron premios y éxito en los Estados Unidos. Ghost in the Machine, 1981, un cuarto trabajo más oscuro, más electrónico y más político. Temas como Invisible Sun, Every Little Thing She Does Is Magic y Spirits in the Material World mostraron una banda en plena madurez creativa con un sonido adelantado a su época. Synchronicity, 1983, la obra maestra. Con un sonido más pulido y experimental, alcanzaron el éxito global gracias a King of Pain, Wrapped Around Your Finger y por supuesto, Every Breath You Take. The Police vendió más de 75 millones de discos, ganó 6 premios Grammy y llenó estadios por todo el mundo. Su influencia marcó a bandas como U2, INXS, Men at Work, Soda Stereo y muchas más. En solo 5 años, lo conquistaron todo. Pero en el corazón de tanto talento también había tensión. Las fricciones creativas, sobre todo entre Sting y Copeland, se volvieron insostenibles y tras el éxito de Synchronicity en la cima absoluta, se separaron sin siquiera despedirse. Well, you know, a band has a certain sound, and it's kind of limiting. Mm-hmm. It's wonderful, but it's limiting. I needed to spread my wings, you know, I needed a different set of colors to work with. Se separaron sin siquiera despedirse. Aún así, cada uno siguió brillando. Sting inició su aclamada carrera solista con himnos como Englishman in New York y Fields of Gold. También incursionó en el mundo del cine. Copeland se volvió un prolífico compositor de bandas sonoras como Rumblefish y Wall Street. También fue nombrado uno de los mejores bateristas de todos los tiempos. Summers continuó con una carrera experimental, convirtiéndose en una figura influyente en la historia de la guitarra por su innovación y estilo único. También grabó una versión en español de Bring on the Night junto a Gustavo Cerati. En 2007 se reunieron brevemente para una gira mundial, sin nuevo material, pero con estadios llenos solo con su historia y su leyenda. The Police es la prueba de que no hace falta durar décadas para hacer historia. En solo 5 años redefinieron lo que podía ser una banda de rock. Sofisticada pero accesible, experimental pero popular, minimalista pero colosal. Su música sigue sonando actual, su legado intacto y su historia sigue inspirando. ¿Cuál de los 5 discos de The Police es tu favorito? ¿Qué canción te marcó más? ¿Y qué parte de su sonido te parece más innovadora? Te leo en los comentarios. Si te gustó, dale like y suscríbete para que no te pierdas una nueva consulta del Dr. Melómano. Hasta la próxima.